Hmasabiknak ah a zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tu hi Sayama Biak Tlem biahalnak lei biaruahnak lei ka ngei lai ka ti. Anih hi Laitlang lei in Norway ah kum hnih chung sianginn a rak kaimi a si. Hnih le thum te lawng a kirnak Laitlang lei ah aa duh. Cu hlan deuh ah anih a siang a rak kainak hi MF Norwegian School of Theology ti si. Cu lawng si rih lo, kanmah NCMC Norway Chin Mission Church ah kum hnih chung pastor a kan ṭawnpiak. A nunzia zoh ah Pathian nih a hmanmi fanu hrimhrim bochan awk tlak, zumh awk tlak a si. Amah cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Hi bantuk interview ka ngeih khawh caah. Keimah ka min cu Ceu Lian Sang a si. Pakhatnak si le si lo ka cu ka va thei ve lo te. Nuza timi biafak te he pehtlai in khan nuza ti cu ka si hrimhrim lo. Ka rat khawhnak a ruang hi phun thum in si. Pakhatnak cu Pathian nih lam a ka onpiak caah khan si. Pathian nih a rak ka timhpiak a rak ka timhpiakmi a si caah khan hika ka rat khawhmi si. A pahnihnak cu Norway cozah ruang a si. Norway cozah nih a ṭhangcho cuahmah liomi ram hna chungin khan khi sianginn a rak kaimi zohkhenh ding timi program quota program kha an rak ngeih caah khan hika ka rak rat khawhmi si. Cun a pathumnak ahcun Norway atu sianginn ka kainak MF Norwegian School of Theology timi le atu keimah Kawlram i rian ka ṭuannak Chin Christian University lakar ah khan pehtlaihnak an rak tuah i cucu ruangah cun hika i ka rat khawhmi a si. Cu ruang cun hi bantukin pehtlaihnak a rak kan tuahpiaktu kan pa le hna zong kha ti an cungah tampi ka lawm. Anmah ruang zong khan hika ka rat khawhmi a si. Nuza ti cu ka si lo. Thla ni 28 cawn ni hi tlun ding ah kaa tim. I khelkhat in cun ka ngaih lak ngai. I a ruang cu hika hin kum hnih chung khua kan sak hna tikah ti Laimi le hika ram i ummi Chinmi pawl si hna seh, cun hika hin kanmah kan Khrihfabu NCMC Khrihfabu chungtel vialte hna khan kan i daw ngaingai hna. Keimah zong in ka dawt tuk i kan i kom hna. I cucu tluntak lai cu khi ka siang hna ve lo ti. Ma cucu pakhat cun khelkhat lai in kaa ngaih ngai tlun lai ding hi. A ruang cu Kawlram timi cu ka umnak ram a si. Rian ka ṭuannak ram a si. Cun ka chungkhar kha an umnak ram a si. Cu ruangah cun va tlun lai le chungkhar kha he i ton lai. Mah khua le ram rianṭuan ṭi hawi te he i ton lai le hmunkhat te Pathian rianṭuan ṭi hna lai kaa ngaih ngai ko. Kan in ngai tuk le siangah. Kei zong kan ngai tuk ve hna lai. Kawlram ka phanh tikin ka hun ngaih lai dingmi thil hi tam can tam ngai. A tampi mi lakah Khrihfabu te hi ka ngai ngai te lai tiah ka ruah. I a ruang cu kei hi Kawlram chungah khan thla sarih te hi Khrihfabu chungah rian a ṭuan balmi ka si. I biachia ka dih ka tein khan ti. Mah lio cu zei ngaingai pi khi ka rak ṭuan lo. Assistant pastor dirhmun ka rak ṭuan tikah khan chim duhmi cu pastor dirhmun in khan hika hin kum hnih chung hi biatak te a chungah khin ka hei lut ve ti lai ka ti. Mah tikah khan a ṭui cung zong tampi ka ngah. Cun hika hin Khrihfabu hna he rian kan ṭuan ṭi hna tikah khan khi a naihniam taktak hin khua kha kan sa hna. Kan i daw taktak hna i cucu sian a kai i rami ka si ko na ti khan ka ngaih bik laimi cu Khrihfabu hi member pawl hi an si te ko lai. Norway kum hnih chung ka um chungah caan ka pek ning cu hitihin si. Nikhat ni nilini tiang hi ka ca bak si ko. Ka sianginn he pehtlai in si. Cun mirum ni le zarhpini hi cu Khrihfabu he pehtlai in si. Ka hin ramdang cu kan phan bal lo cu ti ti cu voikhatnak cu a si. Hmunkhat ah sianginn kan va kai hna tikah khin a sianginn kai ning le ca an ca chimh ning hi cu cu tuk pi cun aa dang lo. Lecture hi tam bik si, lecture pek kha tam bik, cun discussion um, cun presentation te hna zong khi um ve. Cucu sianginn lei cacawn ning te ka siang ngai ko kha cun kan hawile te hna an cazoh ning pawl hi Norway ram i mino hna tam bik ca an zohmi hi khi camapuai kong ah khin phan awk kha um lo tikah khin ti. tam bik hi cu a leng ca an rel ngai. A leng ca an rel tuk. A tawinak te te. Hika hin mino pawl hi ka zoh tikah hin si lo awk cu ṭha lo cu ti hika ram an rak um nan rak um hna tikah hin a tampi hika ram thil sining nih an khuh hna. I si lo awk cu ṭha lo tampi nan cawng i Lailei a rak rami kannih te hna pawl hi cun kan hmuh ning le kan cohlan ning thil tampi zong kha aa dangmi kha an va um ko hnga. I cucu chim ka duhmi cu a ra laimi caan chungah hika ram i thil sining vialte hi a dihlak te hin i cawn ding a si lo, cawn awk zeidah a si, cawn lo awk zeidah a si timi kha theihthiam kha biapi tuk hringhran. I cucu kan hrial khawhnak hnga ding caah cun Pathian dawtnak lawnglawng nih hin a tei khawh dingmi kha a si. I cun ka hmuh phahmi cu siang siangkai hi biatak tein tha pek ter khi kan duh hna. I bachelor tiang lawng hmenh khi si loin khin ti tlawm bik master tiang hi kai thluahmah ko in hika ram ca lawng khi si lo khin nan kaltakmi nan ram te ca khan te santlai ding in khan nan rak tlun tik zong khan semester pakhat maw hei ti bantuk project pakhat khat maw hei ti bantuk santlai ding tein khan te siang hi kan kai piak rih ko ti kha kan duh hna ka duh hna. A ruang cu hika ram an rak rat tikah mino hna ca khunci tam tuk kha um. Zei paoh ti kha siang kai tikah zei phaisa zong kha hau lo cu maw kum khat ah thong li ti lawng tun khi si. Thong li krona ti lawng kha tun si ti khan a fawi tuk. Mah te khan tampi khin saupi khin si an kai ko lo ti kha ka duh. Nupi a ṭhi cia va ngei cia zong kha nupi ka ṭhi cang va ngei cang tiin khan si loin khan atu hika cu an nau he ke zong khan si an rak kai ko hna atu kan te hna si zong khan si mah tikah khan siangkai kha nupi ṭhit va ngaih hnu zong kai cuahmah rih ko hna sih. Rian le phaisa khi chikkhat te vun chiah ta rih in fimnak tu kan kawl piak rih ko hna sih law ti kha ka duhmi kha si. Zung te hna zong khin zung sang te hna zong kan ṭhut piak hna seh. Hika ummi Chinmi hna zong nih i bochan awk tlak in khan ti tak tein khan rian sangpi rak kan ṭuan piak hna seh, siang kan kai piak rih ko hna seh ti kha ka duh bikmi cu si ko. I kei hi ka hmailei program kong hi cu ṭin khi zeihmanh khi ka thei chung lo. Tu ka chim bantuk cu Pathian nih khin amah duhpi khin a kalter lengmang mi khi si. Zeihmanh khi kaa tim rih lo. Bia bantukin rak kai kun ah khun lan cu um sehlaw kai cu ka duh ko. Zeihmanh ka timhlamhnak ngei rih lo. Sihmanhsehlaw keimah nih tikhin khi cu ṭin in khin te hika hin ka rak kir ṭhan lai timi cu pakhat hmanh um lo. Ka dang ram zong um ṭhiamṭhiam lo.